Mai bornai rok, mai bornai ni tai haju chana nangle borok mwsamang no mai bori ka phaima kha sengkha. Ma se man kha tongthok able na. Aboni uklogo bo ua khomota tongnai rok. Oro jara chini sai kwbangnai rok, phatani borok rok. Borokni phan bai chini borokno swkangna nai tongo. Boni bagwi khajang takhuk bukhurok, bubagra kaisa hus wngbai side. Tabuk le chini borok rok hus wngbai side. 70 bosor wngkha. Ektar por ekta lama hamliya. Twi kwrwi. Ang swkang ekta jaga sao, sir, SDM sao, সুশাসনের একটা মেলা আছে, একটা বক্তৃতা দিয়া যান। খুব ভালো কথা। কি রকম বক্তৃতা দেওয়া লাগবো? মানে সরকার খুব ভালো কাজ করছে। আচ্ছা, এটা কোন লাগবো না? হ, ঠিক আছে। বন্ধুগণ, আপনারা নিশ্চয়ই জানেন, তিপ্রাসা এলাকাতে অল্প মেঘ হলে কারেন্ট চলে যায়। এটা কি সুশাসন? ইস, না। এখনো 12 কিলোমিটার হেঁটে, 12 kilometer phaiwi ration na phaina phaio. Nango chini borok khe khaise. Ita bato hwnso sangbadik rok ita to kaita do. Aina to bipod hoisi. Sakable, chwng khai iron gwnang twi nwngo. Chini o pahar onchol khe lama kwrwi. Ang norok khai Agartala khai tamo smart city, smart mane khub phutani ta, phutani city. Ar chini oro khai gentleman city bang kwrwi. Chini tamo tong. Current bill rijak ya khe ba phut. Pherang kaisa pokai ba phut. Agartala jeba pherang kobo. Current thana kun khor bang kwrwi. Abo tama jasla. Bobo jaba sa Tripura sine. Wah. Mas sinsinai le Bhagwan. Borok bai phut ma thung khai chakham le na. Bhagwan nwng bo tam khaiya. Borok, mane, Bhagwan rok porjonto chwngno sai mano. Omo twi khlaiwi borok tini rang, aswk rang tubo. Tini chwng taman, ani school khe master kwrwi, bini aro kar khe aswkno se jaga kwrwi. Ani oro khe table tongo, chair tongo, joto tongo, master kwrwi. Agartala khe aswkno se jaga kwrwi kha. এটা কি সুশাসন? এটাকে আমি সুশাসন বলতে পারি না। ঘরে ঘরে তেরেঙ্গা পো তেরেঙ্গা, tamoni bagwi terenga, কিসের তেরেঙ্গা? আমরা সম্মান করি ভারতের জাতীয় পতাকা। তাই বলে ani nogo kaina nangnai emon kok to tong. Gwnangni khe PMAY phaio, joton se kwrwini khe pa phaiya. Tamo abo? Nwng tamo rikha tabuk? Nwng ang saimano dorkar takhurok. Je petrol ni dam tini bai tamne bono 8 bosorni swkang 56 taka, tini 107 taka. Je kerosene ni dam 13 taka, tini 105 taka. Je chamani thok liter o, liter o bwswk 80, 35, 80 taka romkha, abo tini 200 taka. Bwrwi rok kone khe bisaya, tai baki rang la laio. Hai, tam tai baki rang no bo lang la khe holo sa. Thokni dam boro abo hisab khai tongkha 100 taka sing na yano 200 taka. Tam se kom tuk sa, hai mung laio. Kom ya baba, nai ta borok bo dam bari bai khe. Jotoni mani si dam bari khnam le. Eta sushason. Borok thangkha ba, o ma sushason belai singkha. Tamsa khe rega khaikai, agi khe offline ta khe online. Nini mwkhang naina muchungjak Narendra Modi. Phungo waisa photo bujak di, sergo waisa photo bujak di. Bujak ya khe rang kaiya. Abono sushason. Biko sa nini 340 taka. 340 taka ang nale dure thak 212 taka ni tabuk ano khoroksa borok phaisa phaio. Sir, chini khe 174 taka. Sorkar kaham ba komi nai ta. Ang sa sorkar kaham le. Tamoni bagwi nini nono 5 kg mairum bagra ri mai nai ba. Ano rila sana. Petrol ni dam 50 taka bari kha. Diesel ni dam 50 taka bari kha, joto mani dam bari bai kha. Hwnkhe ba, yang ba, no, mai, ani ni rang bai no nono khlai toni kha ta. Bwrwichwk bura rok salaio, "O, mora nangnai sarok rwlang liya do," tam saka 2000 taka. Borok manthai ble. Kom kosto khe budru laikha, sepra laisinai, o bwrwichwk, thik himdi, agi riya phan tini laisinai. Dui, dui hingke chai. Agi kata kuri cham khe ta bahan sepra laisinai. Rilai khe ble kha khari oi. Sorkar phaimala khobor si kwrwi kha. Khobor kwrwi ya takhurok. 1,35,000 bwrwichwk bura bikalongo bata bad khe rikha. A rangno joma khaimang khaimang, o 1,35,000 ni rang tabuk nongno o vote ni bwskango saka tamo 2000 khe rinai. 2000 ya chwngno. 2018 ni 9 tarik norok je din sopot naharo, a din ni simi no chwngno hisab kari di, o andolon chwng khaina nago. Self help group, chini sir ma joma so, self help group, bua kwrwi rok khe khub abo self help group khna, khna tok khe maya. Agi 4.5 bosor age biyang thangni self help group. Punsa me thuari na phaio batana. Agi CPM rok bagwi loi, bongni tongmung swrwng kwa. A wansa wansa ble. A buti buti. Vote gana phaikana wak rwsanai, pun rwsanai. Sarigo tunwi phainai, aichugo khe thwinai. Yang ai sao Bangladesh ni jat kaham. Hodi borok khe rakthoto. Member swkhe tamsa khobor. Nini kwpal hamya ta, nini kwpal kwrwi. O kwpal kaisa dus rwjakmani, tai saila kwrwi. Boni bagwino takhuk tei bukhuk song. Chwng tini nokno kok sao. Chini ADC hapang norok bai kok rimani. Norok bai kok rimani. Norokno nogo nogo chakri nani kok saya chwng. Norokno chwng o kok saya. Jotto borokni nogono dala nok tang rwna hwnwi. Ekmatro o kok sao chwng thansa khlaiwi ADC ni simi chwng dokhol khainai, aboni pore rajyo dokhol khaiwi Greater Tipraland segwi naharnai. Greater Tipraland jokhon chini hao phai sokphainai, aphuru nini je chakri, nini je chakri 30-40,000 chakri backlog khlai tongmani, 12,000 ni upor ADC khlai tongmani, nono wngkhe no marinai. Sir song saimano. File romang romang roya. Tini police bill atkok tongo. Police bill ni bagwi jotto ain, jotto no ready wngthaka, tar pore bo rwna naiya. Tini tam khainai? Onek kichu khlai tong ble. Tar pore bo onek kichu khlai tongo. Utilization certificate nangnai, wngsa tero, sabo jaga pata kanya nwng sabsa. Utilization certificate ma rwnai phu, ADC rok rang khoros khaimani. Nwng sabo chief secretary da. Aro kasu jaga Jompui Jola o gari bising nungse lathi charge, lathi charge, buinuk tongle. Wah, mane SP hai sima tong. Nini khorang saphurna sa, lathi charge rudi ko, seba rinai bo. Lathi charge nwng da rinai. Nwng da utilization certificate san. 19 tarik. Norok nukha takhurok. Omo hai kai tini borokno chuak khaniwi kobor waijariwi. Chini bubagrano thwiyano thwiyo hwnwi slogan tisawi. Yoglak, yoglak, itihas nono khoma khaiglak. Laibumao swijak tongnai je bororok bubagrano juta tisawi bini mangpili o jara thapra rwnairok norokno chwng phunuknai, o hao chwng thansa khlaiwi. Chwng phunuknai, norok hai gaddar, norok hai biswasghatok dophano khainai rok. Boni bagwi no takhuk tei bukhuk song, tai bara kok saya, bwskangni chini program successful ma khainai. Ang obono sao, 13.5 lokho Tiprasa, oddek jodi lama nokhor kai, agami 12 tarikho chwng program khai kai chwng sana muchungo, jogo kwprani borok gari maliya hwnkhe nor himwi Tulasiko jora thangdi. Sara lama ki lama, gari sakma sakta roho sinaino. Tai aboni porebo lama ki lama kuplung, yang Mungyabari kuplung, Atharomura kuplung, nini yang Ambasa kuplung, Koromsora kuplung, Hejamara kuplung, nukna ble takhurok. Omo hai khe jodi phunukma khai chwng, chwng dakti dakti no chini Greater Tipraland manani lama belai kheno kwlai wng thanai. Nok saimano? 2021, 9 tarik April, Bubagrano kasuka, butharna naikha Mohanpuro. Narwk da mankha? Jokhon nukha sara Tripura ni borok lama lama nokhorkha, police rok khobor nakha, Tulasighar-er khobor ki? Sir, obostha bhalo na. Yange headquarter ni simi, Dharmanagar-er khobor ki? Somosto Panisagar elakar chorera lamtase. Kita oibo jani na. Ratan babu, saira dao, bubagra re. Jamai ador khe maya ka khamle. Bubagra to bubagra no. Aro wa walaiya, khidar lagi tongo. Bohu CC camera o simi bini. Bini mobile o sagwi tongo, sara Tripura borok nuk tongo. Romwi de narwk mankha. Borok sa আমরা যেভাবেই হোক, 60-এর মধ্যে 60। আমরা বলছি, আগামী বিধানসভা নির্বাচনে বিজেপি 60-এর মধ্যে 06। 06 পাবে না। রাজ্যের বর্তমান যে অবস্থা, কেউ জিততে পারবে না। অনেক চলছে, অনেক চলছে ত্রিপুরাতে। এইভাবে একটা রাজ্য চলতে পারে না। Abaikhe choli manya. বেকারত্ব সংখ্যা বাড়ছে, বাইক বাহিনী বাইক ফেলে চলে যাচ্ছে, আর বাইক ধরতে তো আর ধরবে না। 300 ni upor tubjak Maharashtra ni Yogi Adityanath ni, a Yogi Adityanath bini bike bukta huijak. Boni bagwi ta wanadi. Ta phemlokjak de, rang kisa bai ta paijak de. Paijaknani jora ses wng tongkha. Boni bagwi jotono chini Tipra Motha, chini Bubagrani ideology no, bini niti adorsho no jotono mani cholna bagwi norokno kobogwi ani kisa kok samani orono paikha. Bubagra ayuk lokthung, Tipra Motha ayuk lokthung, chini Greater Tipraland dakti dakti manthung. Khulumbai. Hello. Belai khe hambai, chini Jumnath Karini Honorable MDC, Sir Rabindra Debbarma aswk nangmani kok saui kwlangmani bagwi. Phai khe chwng haino hai khwnalai philai chini TTAADC haphangni Honorable Deputy CEM, Sir Animesh Debbarma ni buktwi. Jotono belai hambai. Kwbang kok ang saglak, darubi jebabe mwnwi rikha no mwnwi nogo thangdi. Mwnwi ma onek kaham. Puilano tinini pandani achuk phangno ang chobani chibai yapharo. Chini khoroknwi MDC no paiphlaiya hambai ma yapharo. Chini amontrone tini phaikha. Ganesh Debbarma no mayung hwnma hai khe jekhane Ganesh thango, aro tei BJP, CPM, Congress tei bachiya hai. Aboni bagwi se bono Maharaja mayung hwnwi pharo hai. Chini Prosmit, Rajesh Babu tei jotto adong adong jwkrokno hambai yapharwi. Ang 1 theke 2 minute bara kok saglak. Karon bwrwi rok tei panda khlaimani sal hapkhe uanama singsa hai. Sal hapkhe bwrwi rokno kasui toni manya hai. Nok hukni daitto tongo. Tinini mo pandao kok kaisa chwng muitu ma naraknai. BJP chwngno kebengnan bagwi ghore ghore netano naichom naichomwi proitek chini neta netri rokno borok target khlai tabuk chaya chukya kok pirwi tongmani jora. Tini ani bagwi kok pirkha, khwna tei khoroksani bagwi pirnai, chini block, district level ni, rajyo stor ni jotto leader rok chwng khub alert ma tongnai. Karon kok ya kokno prochar khaimano chwng khaklap phehelwi protibad khaimano. Kintu chini jodi tongmung chaya wng thangkhe chwng abono protibad khlai manglak. Bini bagwi tinini mo Joggo Kwprani program theke Tipra Mothani joto chini warriors rokno Ani kobokmung, koimung, chwng kwchwng kwkrwk khai ma tongnai, chini thinangni chobani shoktino chwng nosto khainani kok ya. BJP chwngno kirijak. Narendra Modi Bharatborshoni Pradhan Mantri, Tripura rajyo phainani date sudu pal tongo hai se. Puila chwng khnakha Modi 28 tarik de na 25 tarik phaiya tongmani. Tipra Motha jokhon 5 tarigo program khainani khnakha, Narendra Modi ni program no 7 tarigo tlang thangkha. Tamungwi? Karon jodi Modi 7 tarigo phaikha hwnkhe, Astabol ni moidan no 2 din age chwng Tipra Motha no yakar manya. Chwngno kasunani bagwi Bharatborshoni Pradhan Mantri phaimani date no porjonto change khai tongo BJP. Tabuk tini khnakha, 7 tarigo Modi first phailiya, te 10 din pichogwi 17 tarik phainai. Takhukrok, Modi phainani phaiya bo borok kok ya. Tini Tipra Mothano BJP hai prithibini sorbobrihot bodol borok kirijagwi ma tongo. Karon Modi Delhi o tongwino sio, agami nirbachono Tipra Motha ekok babe 35 ta seat minimum dokhol khai chwng khomotai phainai. Aro wanjwi chempla pla wanjwi rok proshno khaio YouTube o, "Dur beta Animesh Debbarma, kemne tumi ko 35 ta seat jitbo?" Ang saka, wansa bai wansa, khabilai manya tini, Sudip Barman no Agartala fail bu hai je, Tiprasa thang bui ka abo, ha? O chempla pla wansa re ani jigai, je wansa rok Sudip Barman no bukha, Tipra thang buya na ble? Rajniti o kebo wansa kebo Tiprasa kwrwi. Wansa bai wansa bo talainai. Jodi Tiprasa chwng thansa tongkhai, Bubagrani bobono kok, somikha bo chwng khlai rikha, 60 ta asono amra BJP r moto 60 tai jitbo bolchi na, kintu 35 ta seat dokhol khaiwi biswo record khainai chikon Motha, Tipra Motha. Tangwi village committee nirbachon khailaiya. BJP jodi 60 o 60 jitinai hwnkhe, আমি মুখ্যমন্ত্রী মানিক সাহাকে প্রশ্ন করছি, আপনি village committee election করুন, হাইকোর্টের নির্দেশ অনুযায়ী আপনি ভিলেজ কমিটির নির্বাচন প্রথম সপ্তাহে করুন। Khlairak lak, karon BJP sio, jodi village committee nirbachon wngkha de hwnkhe, 400, 450 ta seat Tipra Motha bina protidwonditai jiti painai hai. Bini bagwi Tipra Motha chwng wananani kok kwrwi, ADC ni sorkar bo chini tongnai, thinangni sorkar bo chini wngnai, Greater Tipraland bo phainai, chini samung kha Bubagra dagimani, chwng thansa tongwi, tak bo jara BJP, Congress, CPM khai tongnai, chini takhuk tei bukhuk chwngno, chwng Tipra Motha bodolo sotonwi tubnani, omo se chini samung nai hai te. Tinini mo program o joto phainai takhuk tei bukhuk chwngno, tawaisani pai phai hambai yapharwi, jotono kwrak khlaiwi, kaham kwrwng tongwi, Tipra Mothano teibo shoktisali khaidi, o kokno kobogwi ang ani kok goron mwthaksino, Tipra Motha ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung. Belai khe hambai. Ta kotor baidi chwng chini panda payakho, chini o jaga tabuk, o chini tinta panchayat ni chini IPFT khainai takhukrok, o hano, o jatino soi soi hamjaknai borokno jatini maichwlwi hinmano borok tini chini thansani mario phainai borok, chwng bai baksa kam tangnaini bagwi borok tabuk phaiwi chwng bai joining khainai. Tini joining khlainai Ekbus family, 73 voter, aro o takhuk Sunil Debbarma, Khowai Purb Division ni Vice President, tei takhuk Niren Debbarma, Youth ni Banglabari Regional Assistant Secretary, borokni twijlmung bai 21 family, 73 voter tini phaijak. Tabuk bumung samani takhuk Sunil Debbarma, Khowai Purb Division ni Vice President, bo soi family tukha, takhuk Niren Debbarma, Khowai Youth ni Hachwk Twisa Regional Committee ni Assistant Secretary, bo tin family, takhuk Bimal Debbarma, bo tin family, tin voter, takhuk Amit Debbarma, dui voter, takhuk Amit Debbarma, dui voter, takhuk Ramcharan Debbarma, takhuk Ramcharan Debbarma, takhuk Raban Debbarma, takhuk Ritesh Debbarma, takhuk Bipul Debbarma, takhuk Bikash Debbarma, tei takhuk Amar Debbarma, Rajlokshmi Debbarma, tei bo tongo takhuk Jitendra Debbarma, takhuk Bisalokshmi Debbarma, takhuk Rajkumar Debbarma, takhuk Akash Debbarma, takhuk Swarup Debbarma, takhuk Pabitra Debbarma, takhuk Sitaram Debbarma, takhuk Arun Debbarma. Bo total 21 family, 72 voter tubui tini phaijak. Slogan, slogan. Bubagra ayuk lokthun. Bubagra ayuk lokthun. Bubagra ayuk lokthun. IPFT yakarwi Tipra Motha o join khainai rokno lamsogo. Lamsogo, lamsogo. IPFT no yakarwi phainai Tipra Motha o join khainai rokno lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra ayuk lokthun. Ayuk lokthun, ayuk lokthun. Bubagra ayuk lokthun. Ayuk lokthun, ayuk lokthun. Bubagra ki. Bubagra ki. Bubagra ki. Ini oro Jogogopra o IPFT NC Debbarma group ni 21 poribar ni 73 jon voter chwng bai Tipra Motha o jogdan khlaikha. Jogdan program o uposthit tongo chini khoroknwi MDC, Mwchang Robindra Debbarma bai Ganesh Debbarma. Tongo chini YTF Central Working President Rosmit Debbarma, District President Rajesh Babu tongo. Chini uposthiti o tini Sunil Debbarma soho tei kwbangma adongrok borok phai join khlai phaikha. Borok join khlaima bai ja koyekjon IPFT oro tongmani, emniteno IPFT ni songkha khub kwrwi khano hinmano oro hai khe. Tabuk 99.9% chini Tiprasarok wng amchaio Tipra Mothani supporter wngbai khai. Ebong mo thinango chini je choba Greater Tipraland ni, a choba belai shoktisali wngnai. Ang hinnai tini join khlainai rok bisingo je khoroknwi khoroktham borok leader tongo, borok bisingtwibo kok kisa norok sari de. Hambai. Tangwi phaikha. Tei IPFT yakarwi tamni bagwi Tipra Motha phaina nangkha? Hamnai IPFT bo chini leader group aswk shoktisali liya, hwnkhe meeting misil khaijakya, hwnkhe o political no twiwi wngliya, hwnkhe bubagrano naisigwi tei chini amchaini chini uncle bai ang arki onek bosor age political khaijak, hwnkhe ani takhuk chongrok oro kwbangma join wnglaino ba egwi samung tanglai hwnwi borok solaikhe ani khabo ani bachajak. Tei anchalik party o gobir khaiwi uansuk naimani obono rak rwse wngnai, abtwi hinwi chwng je oro badla, duita badla, tei singram khai tinta village committee ni. Bwswk jora tini nang yang development nukjak? Development emne banijak simi bariya. Karon develop ni kuno sopol nukya. Current ni obostha kwrwi, lama to apni song nuk tongna rwo, Onatchori hoite orbo Badlabari thu khai Tulasigor thangmani 50 bosorni ageni lama hai wng tongkha o lama o, o lama rok nugwi kha bachaya political mo thwnglai tongma hai se hathar phutla hai se wng tongsi. Ani bai phaidi hwnwi jat no twiwi oro rwksao hwnwi tini oro kwrwngmani. Khorok bwswk nukhung eba khorok bwswk? Tini oro 22 poribar, 21 poribar tong phaikha. Hwnkhe tiya tukta vote tongo. Hwnkhe tai kisano kisa kom bes jogajog tongmani ang bai. Hwnkhe samung hubani jora ba, tei mai twi ranani jora ba, aswk joto balance khaina liya. Hwnkhe taisa next o khaimano bro. Hambai joto.